Eesti noorte seas on järjest ja järjest populaarselt kogumas huuletubaka kasutamine. Tõenäoliselt on selle põhjuseks üks faktor kindlasti see, et suitsetada ei lubata enam diskoteekides, kohvikutes, avalikes kohtades. Et huuletubakat saab kasutada nii, et see on teistele inimestele põhimõtteliselt kahjutu, küll aga mitte enda organismile. Et huuletubaka kasutaja suu limaskest, kuhu ta siis seda tubakat paigutab, näeb välja väga inetu. Hamba kaelad muutuvad paljaks, muudavad veidi värvi, limaskest on selline valge, krimpsus, inetu. Kui suitsetajate puhul on tunda nii nende hingeõhust kui ka riietelt, et nad suitsetavad, siis huuletubaka puhul nii ei ole. Küll aga nende hingeõhk seda siiski reedab. Huuletubaka kasutamine täpselt samamoodi nagu suitsetamine põhjustab sõltuvuse teket. Üldjuhul kasvab ka doosi suurus, et algselt siis väiksemad doosid, hiljem suuremad doosid ja ka sagedus. Ja kindlasti ka on oluline faktor, et alkoholi tarbimise käigus ka inimesed kipuvad rohkem tarvitama. Kuna huuletubaka kasutamine põhjustab muutusi suulimas kesta, siis mida kauem teda kasutada ja kui teda samas kohas kasutada, siis kindlasti on päris suur risk haigestuda suulimas kesta vähki.